Je me souviens de cette pollution froide. Du jour où j'admirais toutes ces feuilles tombées. Des enfants qui riaient auprès de la cité. Quand la nature régnait. De son dernier regard amoureux. Je me souviens de cette pollution froide. Me promenant dans les souvenirs, je m'aperçois être en face de grands menhirs. Le paysage étant black, je n'aperçois que des lacs. Je pense que la pollution n'est pas l'évolution. Il n'y a que des habitants pour faire passer le temps. Il y a des mégots un peu partout, il faut que je nettoie tout. Les lacs remplis de plastique, et ça n'est pas écologique. Les animaux mourants, je n'y vois plus de sentiments. Avec la neige disparaissant, plus aucune vie n'est apparente. Aucune lueur oppressante, aucune poubelle n'est remplie. Aucune feuille ne s'oublie tandis que le ciel, lui, se replie. Mais j'ai toujours dans mon cœur ce joli lac plein de bonheur. C'est mon océan de douceur, celui qui subit mes humeurs, celui qui enlève mes peurs, celui qui me soutient dans mes pleurs. Ces arbres avec beaucoup de couleurs se reflètent et apportent une belle lueur. Des oiseaux partout s'envolent au-dessus de nous, de belles photos avec du vert, tout ce qu'il me faut pour mon univers. Allons faire une balade à vélo. Je repars et vous dis à bientôt. Je me souviens des enfants qui riaient auprès de la cité. Je suis dans le bloc accompagnée de mes gouttes, à la recherche d'oseille, donc je fais dealeuse à la cité. Je me suis fait prendre par les flics à l'issue d'une course-poursuite relou. Je me suis fait choper, j'ai eu le droit à 9 mois de prison. À ma sortie de prison, je me suis rendu compte que la nature était bien malgré la pollution. Les grands espaces me manquent, je me suis rendu compte que j'avais pas besoin de faire dealeuse et que je peux m'amuser autrement en restant dans la nature et bien entretenir. J'ai rencontré une personne au parc, c'est le soir, il se fait tard, on a prévu un rencard, je prends le car. Je me souviens quand la nature régnait. Toutes ces forêts gaspillées pour des villes polluées, je n'y vois pas l'intérêt. Nous avons besoin d'écologie pour retrouver cette magie. La nature se fait piétiner, la nature est épuisée, la nature nous manque, on ne peut plus jouer à la pétanque. Une nouvelle génération qui fait vivre la pollution, qui fait mourir l'environnement, mais nous continuons. Je me souviens de son dernier regard amoureux. Son visage ressemble à un paysage. Ses cheveux sont noirs comme la nuit obscure. Ses yeux malicieux brillent comme le feu. Son regard me brûle. Son doux parfum m'amène très loin. Son regard m'envoûte. Sa voix me fait voyager. Son regard m'envoûte. Je me souviens du poing serré de cet enfant. De cet amour qui court. De ce match contre la pollution. De tes couleurs si fortes. Je lutte contre la pollution comme je joue au handball, j'esquive les déchets comme les défenseurs, je shoot comme si on lançait des papiers à la poubelle. Pour humilier les usines, je fais une magnifique roucoulette, un tir à l'ange pour diminuer la pollution par la puissance, pour finir par un kung-fu pour signifier l'esprit d'équipe, comme pour lutter face à tout ça. Fin du temps réglementaire, 36 pour l'écologie, fin de cette bataille millénaire, fin de l'effort intense, de toute cette souffrance. Je me souviens de la bonne odeur de la résine. J'ai vu à Folla-Montagne des maisons en hauteur, au creux de la forêt parmi les fleurs, des maisons en bois sans polluants, des jardins en terrasse pour vivre sereinement. J'ai senti la bonne odeur de la résine en tombant sur des épines. Au pied des sapins, je suis saisi par un parfum de girolles, à en perdre la boussole. J'entends le chant des oiseaux, maintenant où je suis, avec le paysage fleuri. Ici je suis seul avec la nature, où personne ne m'énervera, n'importe où je serai. Je me souviens de tes couleurs si fortes. Au pied des montagnes, dans la nature apaisée, je me sens libre dans la douceur de ces paysages, comme un doux massage, qui me fait passer un message. À l'abri, dans mon esprit, les regards des hommes, vides sans empathie, la société d'aujourd'hui ne prend même pas le temps d'admirer cette nature dont la vie la fracture. La faille des jours à venir va s'agrandir. Nature, je te prie de me pardonner leur mépris. Ils n'acceptent pas mon désaccord d'être ici. Nature, grâce à toi, je survis. Ma souffrance, tu la ressens. Nature, ils n'aiment pas tes couleurs si fortes. Nature, ils ne ressentent pas ta présence. Je m'excuse à l'avenir. Je me souviens de cet amour qui court.
J'étais dans un champ, plein de choux, tout était fou, pendant que j'interprétais un chant, apaisant, si puissant. Le temps et les heures passaient avec faible lenteur. Le temps était si doux que j'en oubliais tout, juste profiter du présent jusqu'à l'arrivée du vent. Ce vent qui fit changer l'air de façon à rafraîchir le temps, ce qui me fait penser aux amants du chant, qui eux aussi s'influencent en la présence de l'autre. Autrement, l'amour ne fonctionnerait pas, même en faisant l'amour ou en dansant juste pour célébrer l'amour. Utiliser les sentiments de l'amour pour les pervertir rend l'amour toxique. Je me souviens de la forme des nuages. De cette coupe toujours bien soignée. D'avoir perdu ce que je viens de retrouver. De l'enfant dans cette merveilleuse forêt tropicale. Du liège qui entoure le manche de la canne à pêche. Du vent glacial qui m'a fait frissonner. Je me souviens de la forme des nuages. Assise devant un magnifique étang, en même temps je pique-niquais. En regardant le magnifique paysage, je pris une photographie, un instant en suspens où le paysage s'étend, pour me rappeler ces souvenirs et les partager avec tout mon entourage, ce grand étang aux couleurs d'automne, ces sapins majestueux et ces chênes fabuleux, un instant en suspens où le paysage s'étend, ces châtaigniers hauts, ces pâquerettes que l'on défait de leurs pétales, ces pissenlits que l'on souffle, ces lapins qui courent dans la forêt, un instant en suspens où le paysage s'étend. Le bus 507 est drôle, mais il utilise des pétroles, aussi dangereux que l'alcool, et pénible comme une blessure à l'épaule. Le bus 507 est amusant, vraiment très marrant, aussi distrayant qu'intéressant, aussi agréable, aussi beau qu'enfant. Le bus 507 est incroyable, vraiment très agréable, le chauffeur encore plus agréable. En somme, le bus 507 est magique, le bus 507 est pratique, le bus 507 est iconique. Bref, quasiment à la perfection, utile à la fois drôle, s'amuser et jouer, ça c'est le bus. Je me souviens du liège qui entourait le manche de la canne à pêche. Nous avons passé un moment drôle, nous nous sommes arrêtés au bord du lac. Nous avons trouvé une canne à pêche alors que nous voulions des champignons. Nous nous sommes questionnés sur l'histoire de ce moulinet. Un moulinet déjà utilisé, usagé, abîmé par la reine des prés, par le temps attaqué. Ce moulinet qu'on a envie de sauver, de nettoyer, car le temps, c'est l'histoire du passé. Un moulinet avec lequel on rêvait de pêcher. Je me souviens du vent glacial qui m'a fait frissonner. Nous partons voir un paysage dans une magnifique montagne pour rendre un grand hommage. Nous partons de la bonne vieille campagne. Nous avons pris le bus 507. On aurait dit de vrais enfants. Arrivé là-bas, on voit un monument aux morts. Un enfant brandit le poing, écrit « Maudite soit la guerre ». Nous voulons la paix. Nous avons écouté l'histoire du petit garçon orphelin à cause de la guerre, mais je n'ai pas tout compris de l'histoire. Oh, quel incroyable monument devant nous. Nous avons pris plusieurs photos du monument. Une personne a tagué ce symbole. Moi, je trouve ça honteux de dégrader un mémorial. En repensant à l'histoire des orphelins, ça me semble tragique. Non, ils n'avaient pas le droit de faire ça, mais le maire a réagi. Tuer à la guerre, ces pères qui sont restés à terre pour toujours, nous voulons la paix. Je me souviens de cette douce odeur de goudron. Quand je suis arrivée à la campagne, je n'ai pas vu de montagne. En revanche, nous avons été rendre hommage à plusieurs magnifiques paysages. En prenant par terre les détritus, je les ramassais autour des statues. J'ai croisé de jeunes enfants. Ce sont des futurs combattants. Un paysage que tout le monde aime, un paysage avec beaucoup d'arbres, un paysage plein d'animaux, un paysage beaucoup visité. Un jour, par un temps brumeux, nous avons été voir les animaux pour leur donner à manger. À 15h, il y avait des enfants sur le toboggan, plein de déchets, âgés de 5 ans maintenant, gagnaient la course, enfin. Je me souviens de ce fabuleux cadeau. De ces disparitions comme une dépression. Des dents pointues de ce poisson. De ce fossé qui nous a mangé ma moto et moi. Du simulateur de pelleteuse. De ces moments effacés. Balade à moto avec mon meilleur pote, cheveux au vent bien dans mes bottes. Je roule vite sur du béton rempli de gravillons, donc je fais le golemont. J'ai plus de sentiments, je prends des risques carrément. J'en perds le contrôle, je glisse dans l'herbe, j'ai tout le côté gauche de ma moto amoché. J'ai galéré à la relever. J'ai mes potes qui m'ont aidé, le guidon du côté gauche est tordu. J'ai une entorse au pouce, donc je peux plus faire de rodéo. J'ai plus le quicheta dans la sacoche. Après la blessure, je mets la Cherco en Y.
Je me souviens de toutes ces disparitions comme des dépressions. Au bord de la mer, sur la plage, c'est la liberté, loin de l'orage, celui qui a provoqué mon naufrage. J'étais tellement en colère que j'avais la rage. Il y avait un ciel bleu, j'étais heureux jusqu'à ce que je perde le ciel, jusqu'à ce que je perde la beauté du temps, jusqu'à ce que je perde tout ce qui est amusant. Ça m'a rendu mal, mais un jour ce ciel bleu reviendra, sans nuage, sans orage et plus aucune rage. Je me souviens de ce monument troublant. Dans le bus 507, assise sur un siège, je me souviens de ce qui a été raconté sur la statue observée plus tôt, ce monument si particulier qui rend hommage à tant de gens, surtout des enfants. Il y a eu tellement de douleur, de tristesse dans le passé, cette guerre si dure à vivre, l'injustice d'un soldat qui en revient et d'un autre qui en meurt. Personne à part eux ne pourra avoir ces souvenirs, les champs de bataille remplis de corps, le sang, les blessures. Je me souviens des dents pointues de ce poisson. Au bord d'un lac, un brochet saute, ça me surprend. Sa taille m'étonne et il attrape un goujon. Ah, le chef de cet étang, l'avale tout rond. Bien sûr qu'un brochet rattrape un goujon, où qu'il aille, cherche son repas. Ah, le chef de cet étang. Et le brochet trouve un encas. Et je saute et saisis à main nue. Et j'étais tellement ému qu'il me glissa des doigts. Mais je garde la foi et rentre chez moi. Ah, le grand brochet, chef de cet étang. Je me souviens de ce fossé qui nous a mangé ma moto et moi. J'ai une 50 cm3, elle est rouge et noire, le 50 top accélère, fait rugir le pot, mais dans un virage, elle finit au fond du fossé. Parce que totalement cassée, plus de 4 pieds, plus de poignées, ramenée pour la faire réparer, puis totalement restaurée, elle repart rouler, le 50 top accélère, il pleut, géré, mais dans un virage, elle finit au milieu de la route. Je me souviens de ces monuments effacés. Nous allons voir des monuments ensemble avec des enfants. Des monuments intéressants. Cette journée parle de la guerre, remplie de taquineries et de sourires sur un sujet épique. Pourquoi autant d'images? Nous photographions des souvenirs les plus jolis et fantastiques. Remplis de bêtises les plus stupides, malencontreusement, je ne les ai pas gardés, je les ai supprimés, des souvenirs effacés. Pourquoi autant d'images horribles comme souvenirs qui font souffrir? Pourquoi autant d'images pour tourner la page?